Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan sekali lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim, surah baru, yaitu surah Al-Munafiqun. Seperti biasa, sebelum kita terjemah dan tafsirkan, marilah kita baca dulu bersama keseluruhan ayat dari surah Al-Munafiqun, dari ayat 1 hingga ayat 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluh. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dzalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim. فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم
أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون Demikianlah 11 ayat dari surat Al-Munafiqun. Sebelum kita terjemah dan tafsirkan, kita lihat dulu sedikit mukaddimah atau latar belakang surah
Surah ini terdiri atas 11 ayat, sama dengan surah sebelumnya, surat Al-Jumu'ah. Termasuk golongan surat-surat Madaniyah, maknanya diturunkan ketika Nabi di Madinah, diturunkan sesudah surat Al-Hajj. Surat ini dinamakan Al-Munafiqun, yang artinya orang-orang munafik, karena surat ini mengungkapkan sifat-sifat orang-orang munafik. Surah ini banyak menceritakan tentang sifat atau akhlak orang-orang munafik. Pokok-pokok isi kandungan surah ini, keterangan tentang orang-orang munafik dan sifat-sifat mereka yang buruk. Di antaranya ialah pendusta, suka bersumpah palsu, sombong, kikir, lokek, dan tidak menepati janji. Peringatan kepada orang-orang mukmin supaya harta benda dan anak-anaknya tidak melalaikan harta, tidak melalaikan mereka. Insaf kepada Allah, dan anjuran supaya menafkahkan sebahagian dari rezeki yang diperolehi. Baik, kita teruskan kepada terjemahan dan tafsiran ayat. Tapi bagus juga Ustaz sebutkan di sini 20 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. Awal-awal Allah dah sebut dah bahawa manusia pada garis besarnya terbagi 3. Ketiga-tiga golongan ini Allah sebut pada awal Al-Quran, menunjukkan bahawa ianya memang wujud. 5 ayat pertama Al-Baqarah menyebut sifat Al-Mu'minun, yang lebih dikenal dengan Al-Muttaqun. Ayat 6 dan 7 menyebut sifat orang-orang kafir, innal ladzina kafaru. Dari ayat 8 hingga ayat 20, kalau al-munafiqun, al-muttaqun tadi hanya 5 ayat, kafir karena senang mengenali mereka cukup 2 saja. Sedangkan al-munafiqun perlu 8 ayat untuk menjelaskan siapa al-munafiqun, 8 hingga 20. Mengapa lebih banyak? Karena susahnya, sukarnya mengenal orang munafik. Oleh sebab itu sifat mereka perlu didedahkan lebih banyak. Secara ringkas 3 golongan tadi. Siapa golongan yang pertama tadi? Muttaqun. Mereka orang yang zahir batin sama, yaitu zahirnya atau batinnya beriman pada Allah, zahirnya membuktikan keimanan dalam dada mereka. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Luar dalam sama, taat pada Allah. Golongan al-kafirun, luar dalam juga sama, sebagaimana dalam menolak ajaran Allah, luar juga tidak taat pada Allah. Tapi golongan ketiga ini, pada golongan ketiga ini iaitu al-munafiqun, sifat mukmin ada, sifat kafir juga ada. Sifat mukmin luarannya, dia juga salat, dia juga naik haji, dia juga tutup aurat, dia juga keluarkan zakat, dia juga pergi umrah, dia juga salat tarawih, dia juga puasa. Tapi dalam hatinya tak suka pada Islam.
Beza tak antara luar dan dalam? Nah, bila beza itu namanya munafik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, untuk menjelaskan lebih lanjut, Allah Subhanahu wa taala letakkan atau namakan sendiri satu surah khas namanya surat Al-Munafiqun. Cuba kita tengok. Mudah-mudahan dengan mengetahui banyak sifat-sifat Al-Munafiqun, kita boleh berwaspada dan berhati-hati. Jangan sampai menimpa diri kita, juga dapat mengesan dengan jelas siapa di sekeliling kita yang munafiqun. Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Apabila orang-orang munafik datang kepadamu, mereka berkata, kami mengakui bahwa sesungguhnya kamu benar-benar Rasulullah. Jadi orang munafik bila datang jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka mengaku tak mereka beriman pada Rasul. Itu zahirnya yang diucap. Tapi Allah Subhanahu wa taala menyelar mereka. Apa kata Allah? Wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Dan Allah mengetahui bahawa sesungguhnya kamu benar-benar rasulnya, dan Allah mengetahui bahawa sesungguhnya orang-orang munafik itu benar-benar orang yang pendusta. Ayat ini memberi isyarat penyaksian daripada Allah bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang benar-benar rasulnya, sebagaimana Allah sebut pada ayat 3 dan 4 dari surat Yasin, innaka laminal mursalina ala siratim mustaqim. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, benar-benar salah seorang rasulku, pembawa jalan yang lurus. Dengan kenyataan Allah tersebut membuat kita orang beriman sungguh-sungguh yakin Muhammad adalah Rasulullah. Dan bukan hanya itu. Apa dia? Bukan hanya itu. Kita juga yakin segala yang datang dari Nabi Muhammad adalah jalan yang lurus. Oleh sebab itu, bila kita memohon minimal 17 kali sehari, tunjuki kami jalan yang lurus, adalah sangat tidak tepat bila pada masa yang sama kita tolak hadis Nabi kerana terlalu ta'assub dan fanatik pada Tuan Guru. Boleh tak orang tersebut dikatakan munafik? Mulutnya kata percaya Muhammad, tapi yang datang dari Nabi Muhammad ditolak. Ya, terkadang-kadang sikap ini wujud tak dari kalangan masyarakat kita? Na'udzubillah. Tanpa disadari. Mulutnya kata Muhammad Rasulullah. Terbukti daripada ucapan 2 kalimah syahadatnya, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, tapi yang datang dari Nabi Muhammad dia tidak ikut. Boleh tak dikategori ke dalam munafik? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi sekali lagi dalam hal ini, terhadap penyaksian orang-orang munafik bahawa Nabi Muhammad itu Rasulullah, barangkali baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam percaya, sebab Nabi tidak tahu apa yang ada dalam hati seseorang. Tetapi Allah sebut wallahu yashhadu, Allah yang menyaksikan bahawa mereka itu orang-orang munafik dan sebenarnya mereka berbohong, Muhammad. Hadirin dan hadirat, anda tak penyaksian yang lebih hebat dan lebih tepat serta jitu berbanding penyaksian dari Allah? Ada atau tidak?
Tak ada. Apa sebab tidak ada? Allah Maha Esa, Allah Maha Benar, betul. Maksud Ustaz dalam konteks ini, Ustaz boleh menjadi saksi bahawa Liza, Nana, Pak Yusof, Datuk Hanafiah ada tak? Oh, tak ada. Oh, Datuk Bakar ada. Betul, Ustaz perasan beliau. Untung, kalau tak Ustaz bohong. Nama-nama yang Ustaz sebutkan tadi, Ustaz bersaksi mereka hadir. Betul tak? Tapi Ustaz tidak tahu apa nawaitu mereka. Datang ke kelas hanya untuk mengintip saja kah? Untuk dilaporkan pada pihak tertentu? Ustaz tak tahu. Yang Ustaz tahu hanya zahirnya. Tapi Allah betul tak tahu luar dalam? Itu maksudnya. Mana ada? Kecuali kalau ada pun dari kalangan insan yang tahu perkara gaib adalah Rasulullah. Apa sebab? Karena baginda terima wahyu, diberitahu melalui wahyu. Itu sebabnya masih ingat gaib terbagi berapa? 2. Alhamdulillah masih ingat walaupun dah lama. Gaib hakiki dan gaib idhafi. Gaib sebenar dan gaib tambahan. Gaib sebenar tidak ada yang tahu kecuali Allah. Sebagai contoh, bila kiamat akan terjadi, bukan saja Nabi, para malaikat pun tak tahu bila kiamat akan terjadi. Tetapi beberapa tanda-tanda dekat kiamat, Nabi tahu tak? Tahu. Karena diberitahu melalui wahyu. Hanya saja hadirin dan hadirat, Nabi SAW pernah beritahu di zaman baginda, siapa dari kalangan orang-orang munafik dari kalangan sahabat, Nabi beritahu kepada sahibus sir, Huzaifah bin Yaman. Tolong ikuti. Huzaifah bin Yaman. Tolong ulang. Huzaifah bin Yaman ini mendapat gelaran kalau Abu Bakar As-Siddiq, karena membenarkan apa saja yang datang dari Rasul. Kalau Umar Al-Faruq, orang yang dapat membezakan yang hak dengan yang batil. Huzaifah bin Yaman mendapat gelaran sahibus sir, pemegang rahasia Rasul, top secret, hanya ada pada Huzaifah bin Yaman. Mengapa tidak Abu Bakar, mengapa tidak Umar? Wallahu alam, itu bukan kerja kita. Mengapa Huzaifah bin Yaman? Sahibus sir. Sehingga Umar Ibn Khattab tahu rahasia ini. Akhirnya Umar dekati Huzaifah. Ya Huzaifah bin Yaman, hal ana minal munafiqin. Aku termasuk tak dalam senarai orang-orang munafik yang Nabi beritahu padamu? Huzaifah hanya jawab, lasta minhum. Engkau tidak termasuk dalam senarai ya Umar. Tapi tolong lain kali jangan tanya lagi, sebab aku dilarang oleh Rasul beritahu. Mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hal ini tidak beritahu? Itu lagi. Nabi pernah membuat statement, aku tidak beritahu kepada semua sebab aku bimbang orang akan menuduh Muhammad bunuh sahabatnya sendiri. Kalaulah tahu nama-nama senarai orang yang munafik itu di telinga Umar, kalau tak dipancungnya semua, yang dapat nama buruk Nabi, bukan Umar. Itu rahasianya. Itu sebabnya begitu turun ayat, hei orang-orang beriman, hei Nabi, jangan salat ke atas jenazah orang-orang munafik. Ada ayat itu.
Itu sebabnya bila ada sahabat yang meninggal dunia, Huzaifah bin Yaman lihat, Umar ibn Khattab lihat gelagat Huzaifah. Bila Huzaifah menjauh saja tak mau salat, Umar pun menjauh. Dia tahu, Huzaifah tahu. Sebab hadirin dan hadirat, mengapa tak boleh diberitahu? Sebab kita umat ini dapat menilai hanya zahir, batin kita tak tahu. Oleh sebab itu hari ini kita jangan pulaukan untuk salatkan jenazah orang Islam. Sebab kata Nabi, bila kau lihat ada orang yang ulang alik rumah masjid untuk salat berjamaah, bersaksilah bahawa dia Muslim. Betul tak? Apa hatinya, kita serahkan pada Allah. Ini maksud ayat. Cuma Ustaz nak tambah sedikit. Dalam sejarah, orang munafik tidak muncul di Mekah, tapi dia muncul bermula di mana? Apa sebab? Jawabnya yang betul, orang munafik muncul biasanya bila Islam mula kuat. Munafik maknanya hipokrit. Munafik maknanya berpura-pura. Untuk apa orang Mekah berpura-pura? Mereka di pihak yang kuat. Itu sebabnya Abu Talib sampai mati dia tidak mengucap 2 kalimah syahadat. Sebab mereka di pihak yang kuat. Untuk apa mengucap? Tetapi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindah ke Madinah, betul tak umat Islam semakin kuat? Akhirnya dari kalangan orang-orang Aus dan Khazraj, masih ingat siapa mereka? Mereka bukan Yahudi. Mereka bukan Bani Israel. Aus dan Khazraj adalah orang Arab. Cuma kalau di Madinah Arabnya bersuku Quraisy. Madinah Arabnya Aus dan Khazraj. Aus dan Khazraj ini, tahu dari mana bermula mereka? Mereka adalah dari kalangan orang-orang Arab Sabak. Negeri Sabak dekat Ratu penguasanya Ratu Bilqis. Ketika zaman Nabi Sulaiman, mereka itu berhijrah ke Madinah. Suku inilah berasal dari Sabak. Tak ada kena-mengena Sabak bernam. Mereka lain dengan Quraisy. Lalu begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula kuat, lalu mereka bimbang, kalau kami tidak ucap 2 kalimah syahadat, nanti keluarga kami diganggu, kami tidak merasa aman. Dan lebih-lebih lagi mereka tahu, bila terjadi peperangan, ada ghanimah. Faham makna ghanimah? Harta rampasan perang. Bila tidak ada dalam senarai orang Islam, tak layak dapat pembahagian harta rampasan perang. Oleh sebab itu, apa salahnya Muhammad bukan tahu, kita ucap saja asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dah Islam dah. Apa salahnya? Di sini puncanya orang-orang munafik. Jadi munafik berpunca dari mana? Mekah atau Madinah? Madinah. Itu sebabnya bila satu-satu negara Islam dah mula kuat, di situ start orang munafik banyak. Bila kita tidak ikut trend, nanti kita akan dipulaukan orang. Sebab orang suka kepada Islam. Begitu juga kalau ada ketua-ketua bahagian tak suka pada Islam, dia kadang-kadang tertakluk dan tunduk dengan stafnya yang suka pada Islam. Akhirnya dengan berat hati, benarkan sajalah ceramah di pejabatnya. Dengan berat hati. Sebab trend dah begitu. Dah Ustaz buat contoh Indonesia.
Kalau bilang sama itu ibu-ibu ya, bukan ustaz. Boleh faham, tak memahami makna munafik ini. Dia terpaksa ikut. Kalau tidak, dia akan ditendang. Lihat bahayanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan ayat berikut. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Mereka itu menjadikan sumpah mereka sebagai perisai, yaitu mereka menghalangi manusia dari jalan Allah. Sesungguhnya amat buruklah apa yang telah mereka kerjakan. Apa maksudnya? Sumpah mereka itu sebagai perisai. Maksudnya mereka bersumpah bahawa mereka beriman adalah untuk menjaga harta dan diri mereka supaya jangan dibunuh atau ditawan atau dirampas hartanya. Semua kita tahu ketua munafik Madinah namanya siapa? Jangan salah sebut. Abdullah juga namanya bin Ubay bin Salul. Lihat bahayanya, lihat. Setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menang dalam perang pertama, yaitu perang Badar pada tahun 2 Hijrah, Nabi menang tak? Setahun setengah kemudian tercetus perang Uhud. Jumlah pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dibawa berperang lebih daripada perang Badar. Perang Badar 300. Perang Uhud 1000. 3 kali ganda lebih. Tahu tak apa yang terjadi? Bukan kalah. Betul, akhirnya kalah. Di antara puncanya dari 1000 yang dibawa Nabi ke Bukit Uhud, 300 orang dari sahabat yang ikut tu 300, sepertiga daripadanya diracuni pemikirannya oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Akhirnya berpatah balik, tidak mau ikut. Besar tak peranan munafiqun untuk menghancurkan Islam? Abdullah bin Ubay bin Salul mampu meracuni fikiran sahabat-sahabat Nabi. 300 berpatah balik, tidak mau serta. Selain daripada di antara sebab kekalahan ini karena tamak di kalangan umat Islam itu sendiri, khasnya yang dipercayakan untuk jadi pemanah yang diletakkan di tempat strategik di atas Bukit Uhud oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ustaz hendak sebut dari angle lain, iaitu Abdullah bin Ubay bin Salul cukup berperanan yang akhirnya menyebabkan umat Islam kalah. Jadi bahaya tak orang munafik? Boleh tak dengan kata lain, munafik istilah orang kita bagaikan gunting dalam selimut, musuh dalam selimut, gunting dalam lipatan. Gunting dalam lipatan dengan makna musuh dalam selimut. Betul tak dengan kata lain, orang munafik lebih berbahaya dari orang kafir? Orang kafir dari nama saja kita dah tahu dah. Oh dia, oleh sebab itu kita akan berhati-hati. Tetapi kalau orang itu namanya nama Islam, dia pernah ke surau, kita akan sebut saja rahasia dalam Islam tanpa ragu. Tapi orang kafir tidak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi mereka jadikan sumpah mereka itu sebagai apa? Perisai, supaya tidak menyusahkan mereka. Sebab dengan mengucap, akhirnya diri mereka selamat dari dibunuh,
harta mereka selamat daripada dirampas. Malah bila mereka memeluk Islam, Nabi bukan tahu pun hati orang itu ikhlas tidak ikhlas, akhirnya dapat juga harta rampasan perang. Macam mana? Dalam perang Uhud, iya. Dalam perang Uhud. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Yang demikian itu adalah karena bahawa sesungguhnya mereka telah beriman kemudian menjadi kafir lagi, lalu hati mereka dikunci mati, karena itu mereka tidak dapat mengerti. Berdasarkan ayat ini jelaslah bahawa orang munafik pada diri mereka itu ada berapa sifat? 2 saja, iaitu sifat mukmin luarannya, sifat kafir dalamannya. Itu sebabnya kata ulama tafsir, sehubungan dengan pembahagian yang 3 ini, manusia bila dibagi berdasarkan hati, manusia juga terbagi 3. Manusia yang hidup dan sehat hatinya. Yang kedua, manusia yang mati hatinya. Dan manusia yang hatinya berpenyakit. Manusia bila dibagi berdasarkan hati, manusia terbagi berapa? Nah, manusia mana yang hatinya hidup dan sehat dari 3 golongan tadi? Al-mu'minun, al-muttaqun. Apa sebab? Luar dalamnya sama. Orang yang hatinya mati, siapa? Kafir. Itu sebabnya Allah gunakan istilah khatamallahu ala qulubihim. Allah kunci mati, Allah tutup mati hati mereka. Sedangkan untuk orang-orang munafik, karena unsur hidup ada iman luaran, unsur mati juga ada dalaman, maka hati mereka dikatakan berpenyakit. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Pada hati mereka ada penyakit, dan Allah tambah-tambah lagi penyakit di dalam hati mereka. Hati mereka berpenyakit. Mati tidak, hidup pun tidak. Ini yang kata pepatah Melayu, hidup segan, mati tak mau. Sebabnya bila ada bunga kita, jambangan kita, tidak dikatakan mati tak mati, tidak dikatakan hidup tak subur. Itu namanya jambangan munafik lah itu. Boleh. Bila berpenyakit maknanya boleh obat. Cuma orang munafik yang Allah ceritakan di sini, di mana unsur kufurnya yang dominan. Boleh faham? Kalau unsur imannya yang dominan, dia boleh dirawat. Tapi bila yang dominan itu, yang kufur itu dapat kontrol iman, ini yang berbahaya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebenarnya tidak ada penyakit yang tak boleh diobat. Betul tak? Sebagaimana Ustaz sedang buat satu artikel tentang Ain. Nanti insya-Allah bagus dibaca. Sebab dalam masyarakat Melayu sangat kurang didedahkan perkara ini. Bila kita puji baby cantik, sehat, balik saja sakit dia. Itu namanya Ain. Di antara hadis yang menyebut tidak ada sakit yang Allah turunkan kecuali Allah turunkan juga obatnya. Ada yang tahu, ada orang yang tidak tahu.
Itu masalahnya. Penyakit munafik sebenarnya boleh dirawat tak? Boleh. Kalau dia mau kembali. Coba tengok nanti macam mana Abdullah bin Ubay bin Salul itu sakitnya tidak dirawat, disebut di sini nanti. Bila dia ajak, marilah kita jumpa Rasulullah, minta tolong supaya Rasulullah mohon kepada Allah bagi pihak agar ampun dosa-dosamu wahai Abdullah bin Ubay bin Salul. Dia enggan. Keengganan itu membuat akhirnya sakitnya menjadi-jadi. Akhirnya tak sembuh-sembuh. Sebagaimana dari kalangan kawan-kawan kita ketika muda dulu banyak buat perkara-perkara yang tidak mentaati Allah. Ada di antara yang dah terlanjur dulu mau dirawat, akhirnya attend kelas. Maknanya mau dirawat tak? Banyak juga yang enggan untuk dirawat. Boleh faham maksud Ustaz? Maknanya dia akan cenderung kepada terus sampai innalillah dalam keadaan, betul tak? Jauh dari ajaran Allah. Sebagai contoh, segala sesuatu boleh dirawat kalau kita mau. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan apabila kamu melihat mereka, kamu di sini asalnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mereka itu siapa? Orang-orang munafik tadi. Dan apabila kamu melihat mereka, tubuh-tubuh mereka menjadi kamu kagum. Oh, hebat memang, handsome. Oh, handsome. Dan jika mereka berkata, kamu mendengarkan perkataan mereka, maknanya ucapannya menarik. Bukan saja penampilannya, wajahnya handsome, dia juga menarik ucapannya. Dengan kata lain, manis. Mereka adalah seakan-akan kayu yang tersandar. Khasyab. Khasyab ni macam kayu yang tersandar. Coba tengok footnote-nya. Mereka diumpamakan oleh Allah seperti kayu yang tersandar. Maksudnya ialah untuk menyatakan sifat mereka yang jelek, yang buruk. Meskipun tubuh mereka bagus-bagus dan mereka pandai berbicara, akan tetapi sebenarnya otak mereka adalah kosong, tidak dapat memakai kebenaran, tidak memahami kebenaran. Macam kayu. Kayu kan tak faham. Istilah orang kita, kalau anak memang diam saja dia ketika dinasihati, tapi tetap tak mau berubah. Kan selalu disebut seperti tunggul. Tunggul boleh kayu, boleh maknanya tanah, tak faham. Selalu disebut seperti tunggul. Maksudnya kayu lah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mereka adalah seakan-akan kayu yang tersandar. Mereka mengira bahawa tiap-tiap teriakan yang keras ditujukan kepada mereka. Maknanya apa saja wahyu yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka selalu berburuk sangka. Maksudnya mereka mendakwa kononnya mereka saja yang selalu menjadi sasaran. Padahal sebenarnya Allah Subhanahu wa taala ingin mendedahkan apa yang Nabi tak tahu. Tetapi orang yang bersalah, betul tak? Orang yang bersalah, dia selalu perasan. Orang itu tujukan pada dia saja. Seperti umpamanya ada setengah-setengah jemaah ya, mudah-mudahan bukan jemaah sinilah. Apalah ustaz itu suka menyindir. Kan istilahnya
Siapa yang makan cabai dia rasa pedas. Cabai. Cabai. Siapa makan cili dia rasa pedas. Tapi dia bukan tak pedas. Tak, dia terasa pedas. Kenapa? Dia ada sifat itu. Padahal barangkali ustaznya tak tahu yang dia ada sifat itu. Tapi dia terasa. Itu maksudnya. Siap ada teriakan, dia terasa. Macam teriakan itu ditujukan kepada dia. Dia jadi target. Padahal sebenarnya memang macam itu. Allahu Akbar. Itu sebabnya mengapa sifat orang beriman dalam Quran selalu disebut sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami patuhi. Andai kata sifat buruk ada pada kita, buanglah segera. Itu saja. Jangan salahkan penceramah. Penceramah menyampaikan saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu apa kata Allah tentang mereka orang-orang munafik? Humul adu fahzarhum. Mereka itulah musuh yang sebenarnya. Allahu Akbar. Allah kata orang munafik inilah sebenarnya musuh yang sebenar-benarnya. Fahzarhum, maka berwaspadalah kamu terhadap mereka. Qatalahumullah, semoga Allah membinasakan mereka. Iaitu qatalahumullah. Qatala ini asalnya bunuh. Mudah-mudahan Allah bunuh mereka. Mudah-mudahan Allah. Di mana ada kata-kata mudah-mudahan ini, Ustaz? Baru-baru ini Ustaz ditanya. Bagus juga untuk kita tahu. Ustaz, kita disuruh berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam bila nama baginda disebut. Telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu yang bertanya kata, bukankah sepatutnya Allahumma salli ala Muhammad? Ya Allah, berilah selawat kesejahteraan ke atas Nabi Muhammad. Allahumma salli. Salli itu maknanya berselawatlah kepada Nabi. Tapi banyak orang, Ustaz, jawab sallallahu alaihi wasallam. Salla, telah berselawat Allah ke atasnya Nabi Muhammad. Ustaz jawab dalam SMS, kaedah dalam bahasa Arab, bila kata kerja madhi disebut dahulu daripada subjek, maka dia membawa makna doa. Boleh faham? Jemaah lama kita baru-baru ini meninggal dunia, baru 2-3 hari, iaitu Puan Laili. Nama asalnya Khairun Nisa, Kak Laili, yang dulu kan rajin sangat beliau. Kak Laili, dulu beliau polis. Ustaz sempat lihat beliau di hospital Putri, Ampang Putri. Sempat mendoakan untuk beliau. Sehari kemudian meninggal. Kita selalu sebut rahimahullah, rahimaha karena perempuan. Kalau lelaki, rahimahullah, rahimahullah. Jiran Ustaz juga pada hari yang sama, namanya Azman bin Abdul Aziz, adik angkat Ustaz.
di kampung Malaysia, namanya Azman bin Abdul Aziz. Kita sebut rahimahullah. Lelaki rahimah maknanya mengasihani, mencucuri rahmat. Allah kan subjek, tapi di sini membawa makna semoga Allah mencuri ke atasnya rahmat. Semoga, mana kata semoga? Karena kata kerja disebut dahulu dari subjek, dia membawa makna doa. Sallallahu alaihi, semoga Allah bersalawat ke atasnya. Boleh faham? Tak semestinya Allahumma salli. Salli ini memang perintah atau doa. Ya Allah, beri selawatlah ke atas Nabi Muhammad. Ini okey, ini juga okey. Boleh faham maksudnya? Sekarang qatalahumullah, semoga Allah kutuk dan bunuh mereka. Untuk siapa hum itu? Al-munafiqun. Itu sebabnya dalam ayat kan ada terjemahan semoga. Dia mengandung makna semoga, macam doa Allah hancurkan orang-orang munafik. Itu maknanya. Walaupun bentuknya qatalahumullah, makna asalnya Allah membunuh mereka. Tapi di sini dengan membawa makna semoga Allah membunuh mereka. Semoga Allah membinasakan mereka. Siapa mereka di sini? Orang-orang munafik. Bagaimana mereka sampai dipalingkan dari kebenaran. Jadi bahaya sungguh bila seseorang itu kekal dalam kemunafikannya. Betul tak? Sebab mereka terdedah mendapat kebinasaan dan kemusnahan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cuma kita kena ingat dari sudut akidah, munafik terbagi dua. Munafik terbagi dua. Yang satu namanya munafik i'tiqadi, macam munafiknya Abdullah bin Ubay bin Salul tadi. Akidahnya berpura-pura mengaku Muhammad itu Rasulullah, tapi dalam hatinya menolak, tak percaya. Munafik amali ini, dia munafik hanya dari sudut perbuatan-perbuatan. Tolong ikuti, munafik i'tiqadi, munafik amali. Tolong ikuti hadis Nabi, ayatul munafiqi salasun, idza hadatha kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Tanda-tanda munafik ada tiga. Bila bercakap suka bohong, bila berjanji suka mungkir, bila diberi amanah dia khianat. Ketiga tanda-tanda munafik ini dipanggil munafik i'tiqadi. Maaf,
munafik amali. Betul tak? Munafik amali ini banyak juga melanda orang-orang Islam. Berjanji tidak ditepati. Munafik tapi membuat dia keluar dari Islam. Nah, di antara dua munafik ini, nifaq i'tiqadi dengan nifaq amali, mana yang lebih berbahaya? I'tiqadi. Ustaz buat contoh di Indonesia. Ketika Belanda merasa sulit untuk menakluk Aceh, zaman Belanda dulu menjajah Indonesia, dikirim satu orang Belanda yang bernama Snok Hogeronje. Snok Hogeronje dikirim ke Mekah, pakai jubah, berjanggut, 10 tahun belajar dalam Masjidil Haram Mekah. Tukar nama Snok Hogeronje kepada Abdul Ghafur. Sudah hafal Quran, balik Indonesia, lalu disuruh Belanda masuk ke dalam Aceh, pertembungkan antara kaum muda dengan kaum tua. Istilah tu tahu? Kaum muda dengan kaum tua. Kita yang suka bawa kepada sunnah dan anak ini selalu disebut kaum muda. Yang ikut tradisi ini kaum tua. Dipertembungkan, akhirnya berkelahi dan pecah. Kesatuan dalam Aceh sudah mula pecah. Di situ akhirnya masuk Belanda. Boleh faham? Itu memang taktik dari penjajah macam itu. Yang Ustaz hendak beritahu, boleh tak kita katakan Snok Hogeronje yang namanya Abdul Ghafur itu munafik i'tiqadi? I'tiqadi maknanya dia ingin menghancurkan Islam dari dalam, sungguh-sungguh. Sekali lagi, munafik terbagi berapa? Pertama, i'tiqadi. Yang kedua, mana yang lebih berbahaya? I'tiqadi. Walaupun amali tidak kurang bahayanya, tapi i'tiqadi lagi bahaya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Coba dengar bagaimana sikap orang munafik, terutama Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul dapat kita kategori di dalam munafik yang mana satu? I'tiqadi. Dan apabila dikatakan kepada mereka, marilah beriman, agar Rasulullah memintakan ampunan bagimu, mereka membuang muka mereka, dan kamu lihat mereka berpaling sedang mereka menyombongkan diri. Nah, bila dia ajak marilah kita beriman, jumpa Rasul, supaya Rasul boleh turut memohon kepada Allah agar Allah ampun dosa-dosa kita atau dosa-dosa kamu, hai orang-orang munafikin. Mereka membuang muka mereka, berpaling, walaupun pada asalnya mereka memalingkan kepala mereka, ru'usahum. Boleh tak istilah kita ini, orang Arab gunakan istilah mereka memalingkan kepala mereka? Sama tak dengan memalingkan muka? Ada tak orang yang memalingkan muka tanpa memalingkan kepala? Tak. Ini istilah saja. Macam kata orang Arab. Orang Melayu selalu gunakan istilah, dia itu hidungnya tinggi. Sombong ya? Orang Arab tidak sebut hidung, dagu. Betul tak? Bila dagu naik, hidung naik. Allahu Akbar. Ini istilah saja. Aduh pula dagu naik, hidung tetap. Mana boleh? Sebagaimana istilah orang Melayu, bila dia minta lalu, orang ramai, ada crowd, dia minta lalu, dia akan sebut, tak tahulah di sini. Tak, dia panggil istilah itu air panas.
Betul tak? Kat pasar ya. Air panas akhirnya orang tempias. Arab lain lagi. Khashab. Kayu tadi itu. Kayu. Mengapa Allah gunakan istilah kayu itu? Kerana kayu bahaya. Kayu, khashab. Dia bukan kata air panas. Kayu. Barangkali itu sebabnya orang munafik macam kayu tersandar tadi. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan apabila dikatakan kepada mereka, marilah beriman, agar Rasulullah memintakan ampunan bagimu, mereka membuang muka mereka dan kamu lihat mereka berpaling, sedangkan mereka menyombongkan diri. Enggan, dia tidak mau. Mudah-mudahan kita tidak termasuk golongan ini. Sama saja bagi mereka kamu mintakan ampunan atau tidak kamu mintakan ampunan bagi mereka, Allah tidak akan mengampuni mereka. Lihat tu, Allah Maha Pengasih kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kalau munafikin, terutama Abdullah bin Ubay bin Salul datang minta, Nabi tentu saja minta kepada Allah, ya Allah, tolong ampunkan dosa. Hadirin dan hadirat, minta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa agar diampuni dosa sahabat, sedangkan baginda masih hidup. Boleh tak? Boleh tak? Ini dia yang kita kata dan tak setuju dengan setengah-setengah pendapat hari ini. Bila naik haji atau umrah, jangan lupa pergi ke kuburan Nabi Muhammad. Dibawalah ayat 64 surat An-Nisa. Bila kamu datang menemui Nabi Muhammad minta ampun bagi pihak kamu, kamu akan diampuni dosa-dosamu. Salah. Pandangan itu salah. Sebab ayat itu dan ayat ini merujuk ketika Nabi masih hidup. Tak usah Nabi, kita sesama kita pun boleh. Ada jemaah yang mau umrah, kirim surat, Ustaz, saya dan keluarga akan pergi umrah next week, tolong doakan bersama-sama. Boleh tak? Asalkan yang mendoa itu masih hidup. Lihat tu pengajarannya. Tapi orang yang sudah mati tak boleh, walaupun dia Rasulullah. Apalagi hanya sekedar wali atau keramat. Hati-hati ke Wali Songo. Wali Songo lagi. Kita tidak menyalahkan Wali Songo ya. Kalau kita sebut ini, kita tak katakan Wali Songo salah, enggak. Mudah-mudahan mereka benar-benar wali Allah. Cuma perbuatan kita. Sebagaimana Ustaz buat contoh mudah. Orang-orang yang ta'assub dengan Syafi'i di Mesir selalu pergi ke kuburan Imam Asy-Syafi'i dan mendakwa 7 kali keliling sama dengan 1 kali umrah pahalanya. Sama tak dengan ta'assubnya orang-orang Syiah terhadap kuburan Khomeini di Qom? Sama tak? Kita tidak salahkan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i betul tak salah seorang mujtahid, pejuang Islam. Tapi orang-orang sesudah mereka terlalu mengagung-agungkan beliau. Ini yang salah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, suatu rahmat tak daripada Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu orang-orang munafik enggan untuk datang. Sebab Allah kata, Muhammad, engkau minta ampun ke kepadaku untuk mereka atau engkau tidak minta ampun, aku tetap tidak akan minta ampun. Aku tetap tidak akan ampunkan mereka. Bukankah ini nanti akan jadi bercanggah bila mereka datang Nabi Muhammad minta ampun? Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala jadikan mereka tidak mau datang jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata ulama tafsir, ini satu rahmat daripada Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka orang-orang yang mengatakan kepada orang-orang Ansar,
Mereka adalah orang-orang yang mengatakan kepada orang-orang Ansar. Siapa orang Ansar? Pengikut setia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kalangan orang-orang Madinah. Sebab yang datang dari Mekah namanya Muhajirin. Coba dengar terjemahannya. Mereka orang-orang yang mengatakan, mereka di sini tentu saja orang-orang munafikin. Mungkin dari kalangan Aus dan Khazraj. Janganlah kamu memberikan perbelanjaan kepada orang-orang Muhajirin yang ada di sisi Rasulullah supaya mereka bubar meninggalkan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jahat tak? Hadirin dan hadirat, semua kita tahu dalam sejarah pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang setia di Madinah ada dua jenis. Satu yang datang dari Mekah seperti Abu Bakar, Umar, Osman, Ali dan lain-lain, itu dari kalangan Muhajirin, dan orang tempatan namanya Ansar seperti Abu Darda dan lain-lain. Dari dua jenis sahabat ini, Muhajirin dan Ansar, siapa yang hidup mewah dan kaya? Orang tempatan. Orang tempatan. Sebab Muhajirin, mereka pindah dari Mekah ke Madinah selai sepinggang. Walaupun pernah kaya di Mekah, tapi mereka tidak kaya di Madinah. Seorang sahabat bernama Suhaib Ar-Rumi. Siapa namanya? Dari perkataan terakhir itu Ar-Rumi, jelas bahwa beliau berasal dari Rom. Bukan orang Arab, bukan Parsi. Parsi itu Salman Al-Farisi. Bukan orang Afrika, itu Bilal Al-Habsyi. Betul tak? Sahabat Nabi terdiri dari berbagai bangsa. Suhaib Ar-Rumi seorang businessman yang berjaya. Beliau kaya di Mekah. Ketika beliau akan berhijrah dari Mekah ke Madinah, orang-orang Mekah, Abu Jahal, Abu Lahab tidak benarkan. Kamu orang Rom datang ke Mekah, buat kekayaan, kumpul kekayaan, lalu dengan senang kamu tidak bawa ke Madinah, kami tak izinkan. Lalu Suhaib Ar-Rumi yang begitu mendalam imannya tanya, kalau aku tinggalkan kekayaanku asal aku selamat, kalau itu tak mengapa, tak ada masalah. Boleh faham Ustaz? Tidak menggambarkan ini. Orang yang pernah kaya di Mekah boleh jadi miskin di Madinah. Akhirnya beliau selamat hijrah ke Madinah. Begitu Nabi dengar kisah ini, Nabi berdoa, mudah-mudahan segala perjuangan dan pengorbanan Suhaib Ar-Rumi akan mendapat gantian berlipat ganda dari sisi Allah. Boleh faham maksudnya? Jadi orang-orang Muhajirin yang berada di sekitar Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang miskin, Muhajirin. Nah, orang-orang munafik Madinah pengaruhi dan racuni pemikiran orang-orang Madinah yang kaya-kaya, termasuk yang beragama Islam, pengikut Nabi, jangan bantu Muhajirin. Supaya pengikut-pengikut setia Muhammad dari kalangan Muhajirin bertempiar. Ini kita kena hati-hati. Kadang-kadang bila ada orang yang cuba hendak menegakkan Islam, ada pihak-pihak tertentu yang tidak mau beri bantuan. Ada tak? Ada. Yang sepatutnya layak dapat bantuan tidak diberi bantuan. Karena
berbeza dengan polisi yang memberi. Boleh faham maksud saya? Tak usah panjang-panjang sangat. Supaya pihak berkenaan itu biar jadi serik hidup dalam miskin. Boleh faham? Rupanya semua ini wujud cerita itu zaman-zaman dahulu lagi. Supaya bila dirasa susah, miskin, tidak ada pembangunan, tidak ada jalan raya, orang akan serik. Itu dia punya tujuan ayat ini nih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya kita umat Islam disuruh sangat belajar tafsir. Sebab bila kita belajar tafsir, akhirnya semua nampak itu apa yang berlaku ini sebenarnya pengulangan saja. Betul tak? Pengulangan dan pengulangan. Jadi bagi kita yang selalu dan dekat dengan tafsir, kita tak heran. Oh, ini sudah berlaku di zaman dulu lagi. Ustaz ulang sekali lagi. Mereka orang-orang munafik berkata pada orang-orang Ansar, janganlah kamu memberi perbelanjaan kepada orang-orang muhajirin yang ada di sisi Rasulullah supaya mereka bubar. Faham mana bubar? Meninggalkan, bersorai, tidak mau dekat lagi Rasulullah. Sebab Rasulullah tidak dapat memberi kesenangan duniawi. Padahal kepunyaan Allah lah. Coba tengok, Allah Subhanahu wa ta'ala mencela sikap itu. Dikiranya yang boleh mengayakan itu insan. Sebenarnya yang mempunyai kekayaan milik siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal kepunyaan Allah lah perbendaharaan langit dan bumi. Tetapi orang-orang munafik itu tidak memahami. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, tolong ikuti, laisal ghina an kasratil arab, laisal ghina an kasratil arab, walakinnal ghina ghinan nafs. Bukan yang dikatakan kaya orang yang punya harta yang melimpah ruah, tapi kaya yang sebenar adalah kaya hati. Jiwa tenang, tenteram, beriman, ikhlas, tawakal. Betul tak? Itu sebabnya Allah ulang berkali-kali, orang munafik itu sebenarnya la yafqahun. Apa makna la yafqahun? La yafhamun. Fikih itu maknanya faham. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendoakan untuk Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fid din. Apa makna faqihhu? Berilah dia kefahaman dalam urusan agama. Itu sebabnya Abdullah bin Abbas adalah seorang sahabat Nabi yang sangat faham dengan agama. Pernah Ustaz cerita Muawiyah memerintah di Damsyik, tempat Basar Asad memerintah. Muawiyah dapat pertanyaan dari Raja Rom, Kaisar Rom, bertanya kepada Muawiyah, mana bahagian bumi yang pernah dipancar oleh terik matahari seketika sahaja, kemudian terik matahari tidak lagi sampai ke bahagian itu hingga kiamat? Muawiyah tidak dapat jawab. Tulis surat ke Madinah, tanya Abdullah bin Abbas. Dengan mudah Abdullah bin Abbas jawab, itulah bahagian belahan Laut Merah ketika Nabi Musa disuruh Allah pukul laut dengan tongkatnya. Waktu itu waktu duha, sampai ke dasar laut itu matahari, sampai ke dasar laut tempat laluan, dan setelah itu ditutup. Betul tak? Sampai kiamat tak terbuka lagi. Untuk jawab itu tak boleh sembarang orang. Betul tak? Karena pemahamannya yang mendalam. Itu maksud Ustaz. Karena apa?
orang yang pernah didoa oleh Nabi agar Allah beri dia fiqh, iaitu kefahaman. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tolong ikuti, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah menginginkan kebaikan pada orang itu, niscaya Allah dorong orang itu suka tafakuh fid din, maknanya mendalami selok-belok agama. Itu sebabnya dalam mukaddimah bahaya sihir ain, Ustaz buat mukaddimah, jangan sampai kita menolak akan adanya bahaya sihir ain. Sebab bila kita tolak, bermakna kita tolak banyak ayat Quran dan hadis yang sahih tentang bahaya ain. Boleh faham? Ain bukan karena perasaan dengki, tapi ain boleh membahayakan orang yang menjadi target atau sasaran walaupun dengan niat mengkagumi. Cantiknya anak awak, comelnya, balik saja sakit budak. Tak ada rasa dengki pun. Kadang-kadang yang sebut itu neneknya, kadang-kadang abangnya. Apa sebab? Bagus juga Ustaz sebut di sini, untuk menghapus bahaya ain itu, kita mesti tabrik dan zikrullah. Tabrik maknanya barakallahu fi, barakallahu fi, atau zikrullah insya-Allah, masya-Allah. Masya-Allah, cantiknya anak ini. Dia tak jadi mudarat. Dia tidak jadi mudarat. Datang umpamanya tetamu ke rumah kita, anaknya cantik, sihat, putih, kita awali Masya Allah cantiknya, itu dah tak jadi mudarat. Itu maksudnya zikrullah atau tabrik barakallahu fi. Itu sebabnya kita suka dengar orang-orang Arab kan tak lepas mulutnya bila berjumpa kita, barakallahu fi, Masya Allah. Itu sebenarnya apabila dia melihat seseorang itu handsome, cantik, sihat, Masya Allah sihatnya, itu tak ada masalah. Dia tidak akan jadi, tidak dimanfaatkan oleh syaitan untuk menusuk panah beracun istilahnya. Ain ini panah beracun yang mengena seseorang yang akhirnya sakit, menggelupur, pingsan, hanya dengan niat mengkagumi, bukan hasad. Baik, nanti boleh Ustaz bekalkan nota ini. Menarik memang. Itu namanya ain. Apa yang Ustaz maksudkan tadi menyebut, janganlah pengetahuan kita yang terbatas tentang selok belok agama lalu kita nafikan. Alah, mana ada itu hanya khurafat saja. Kita kata khurafat yang Nabi kata. Ini ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, belum lagi Ustaz sebut hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tidak ada manusia yang mati yang paling banyak setelah takdir Allah. Tidak ada, kecuali keduanya terbanyak akibat ain. Allahu Akbar. Menunjukkan bahaya tak? Tidak ada orang yang mati yang paling banyak setelah takdir Allah kecuali kedua terbanyaknya akibat serangan sihir ain. Mata yang memandang dengan sama ada cemburu atau kagum yang tidak diikuti dengan Masya Allah. Boleh faham? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan sedikit lagi. Itu sebabnya sekali lagi bapa-bapa dan ibu-ibu,
Tafaqquh fid din, memahami selok-belok agama perlu tak? Dan untuk mengetahui selok-belok agama, rujukannya nenek moyang ke atau Quran dan Sunnah? Nah, ini dia. Bila panduan kita, oh nenek moyang tak ada pun cakap macam itu, kalau referensinya nenek moyang, memang tak percaya lah. Tapi bagi kita, segala yang Allah kata, Rasul kata, betul tak? Itu adalah yang sebenarnya. Kita teruskan dengan ayat berikut. Mereka berkata, sesungguhnya jika kita telah kembali ke Madinah, benar-benar orang yang kuat akan mengusir orang-orang yang lemah daripadanya. Padahal kekuatan itu hanyalah bagi Allah, bagi Rasulnya, bagi orang-orang mukmin, tetapi orang-orang munafik tidak mengetahui. Ya, selalu disebut orang munafik tidak faham, orang munafik tidak mengetahui. Apa sebab? Yang tadi dikatakan orang munafik tidak faham, kononnya dengan menyekat bantuan kepada muhajirin, kononnya muhajirin akan bertempiar, tinggalkan Muhammad. Betul tak? Itu tak betul. Yang kedua, bila kita balik nanti ke Madinah, kita orang-orang Madinah dari kalangan munafik, mereka mendakwa mereka di pihak yang kuat. Kita akan usir Muhammad. Padahal lagi-lagi tak faham kekuatan itu milik mereka atau milik Allah. Betul tak Allah boleh beri Nabi Muhammad apa yang Allah kehendaki? Dalam perang Badar, betul tak? Tak seimbang 300 lawan 1000. Allah turunkan malaikat 1000. Dan Nabi Muhammad hanya mengambil segenggam tanah, pasir, lempar di pihak yang 1000. Di sini sebabnya turun ayat dalam surat Al-Anfal, wa ma ramaita idz ramaita walakinallaha rama. Bukanlah engkau yang melempar ketika engkau melempar, tapi Allah lah yang melempar. Segenggam pasir ini dilempar ke arah 1000. Semuanya memasuki mata yang 1000 itu. Kerja siapa itu? Betul tak? Kekuatan hanya ada di sisi Allah. Lagi-lagi tak faham. Itu maksudnya. Janganlah kita, hei Amerika, terlalu bangga dengan senjata yang sophisticated. Kononnya ada pesawat tempur yang tidak ada pilotnya. Betul tak? Adanya perlu berpandu. Tak, semuanya itu dengan senang dapat dikalahkan Allah jika Allah berkehendak. Hadirin dan hadirat, kita teruskan bahagian akhir, peringatan pada orang-orang mukmin. Hei orang-orang yang beriman, janganlah harta-hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Barang siapa yang membuat demikian, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Nah, dalam hal ini Allah mengingatkan orang-orang beriman supaya jangan sampai harta mereka dan anak mereka melalaikan mereka dari mengingati Allah. Jangan sampai. Itu sebabnya dalam surat At-Taghabun Allah menyebut, tolong ikuti, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya hartamu dan anak-anakmu adalah fitnah. Apa makna fitnah? Ujian dari Allah, ujian daripada Allah. Jadi dalam hal ini Allah mengingatkan jangan sampai hartamu dan anakmu melekakan kamu dari mengingat Allah. Dan apa kata Allah selanjutnya? Siapa yang berbuat demikian, merekalah orang-orang yang merugi. Rugi di mana? Dunia dan akhirat. Sebab kaedah dalam ilmu tafsir, bila sesuatu disebut secara am, bila disebut sifat itu disebut, bila sifat disebut secara mutlak, dia membawa faedah am. Bila disebut sifat itu secara muqayyad, maka dia khas. Mutlak lawannya apa? Muqayyad. Mutlak bebas, muqayyad terikat. Ustaz buat contoh. Setelah menyebut 5 sifat muttaqin pada awal Al-Baqarah,
Betul tak sifat orang yang bertakwa ada 5? Beriman pada yang gaib, mendirikan salat, mengeluarkan zakat. Sedang ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka lah orang yang mendapat hidayah Allah dan mereka lah orang-orang yang berjaya. Berjaya disebut bebas atau terikat? Bebas. Dia membawa makna umum. Berjaya di mana? Dunia dan akhirat. Muqayyad ini terikat. Contoh ayat 85 Ali Imran. Wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah tidak akan terima agamanya dan di akhirat dia akan rugi. Ada tak kata akhirat? Itu maknanya dia diikat. Ruginya di mana? Di akhirat. Maknanya non-Muslim boleh berjaya tak di dunia? Boleh? Dapat faham tak? Maknanya bila muqayyad dia khas. Nah, dalam hal ini coba klasifikasi mutlak atau muqayyad. Orang-orang yang beriman, janganlah hendaknya hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingati ya Allah. Siapa yang berbuat demikian, merekalah orang-orang yang merugi. Mutlak atau muqayyad? Mutlak, bebas. Nah, bila bebas pula membawa makna khas atau am. Jadi ruginya di mana? Kaedah ilmu tafsir sangat menolong kita untuk menafsirkan dengan lebih jitu, lebih tepat. Rupanya bila kita harta, sibuk dengan anak, termasuk cucu tak? Sampai attend kelas pun tak mau. Ruginya dunia dan akhirat rupanya. Bukan menyindir ya, tapi lebih kurang macam itulah. Ya Pak ya. Lalu setelah Allah larang kita dilalaikan oleh harta dan anak, lalu Allah beri satu panduan yang konkret. Dan belanjakanlah sebahagian dari apa yang telah kami berikan padamu sebelum datang kematian kepada salah seorang di antaramu. Lalu ia berkata, ya Tuhanku, mengapa engkau tidak menangguhkan kematianku sampai waktu yang dekat, yang menyebabkan aku dapat bersedekah dan aku termasuk orang-orang saleh. Dah terlambat dah. Panduan konkret dari Allah dalam hal ini, kalau tak mau jadi orang yang dilalaikan oleh harta dan anak, manfaatkanlah, gunakanlah apa saja yang Allah beri padamu sebelum kamu mati. Berilah, maksudnya beri ke mana? Pada jalan Allah sebelum kamu mati. Apa sebab? Bila mati semua tak. Hadirin dan hadirat, satu lagi masalah. Jangan batasi pemberian Allah ini harta sahaja. Termasuk tak mata yang dengannya kita boleh melihat anugerah ilahi? Termasuk tak telinga yang dengannya kita boleh mendengar anugerah ilahi? Betul tak kaki yang dengannya kita boleh ke majlis ilmu adalah anugerah ilahi? Manfaatkan sebelum kamu mati. Sebab bila mati, betul tak? Hendak ke kuburan pun mesti diusung oleh orang lain, tak boleh jalan sendiri. Tak mahu. Ustaz, cakap yang betul-betul lah sikit Ustaz. Kalau ada jenazah boleh jalan sendiri, Pak Imam yang melecut dulu. Maksud Ustaz, ada tak semua ini dapatnya mendengar, dapatnya berkata-kata, dapatnya melihat, dapatnya mengambil, dapatnya berjalan, semuanya sangat tertakluk dengan kehidupan. Itu maksudnya. Itu sebabnya mereka minta, ya Allah boleh tak tangguh. Istilah hari ini minta postpone. Boleh tak postpone kematian kami dalam masa dekat, min qarib. Dan disebut pula motifnya. Untuk apa dia panjangkan?
fa'asaddaq, supaya aku boleh banyak bersedekah, wa akum minas salihin, dan aku boleh tambah lagi amal-amal saleh. Boleh tak Ustaz katakan bila sampai masa itu sudah terlambat? Terlambat. Habis peluang dah. Itu sebabnya selagi hayat di kandung badan, pandai-pandailah memanfaatkan masa sebaik-baiknya untuk bekal akhirat. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Tolong ikuti. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Dan Allah sekali-kali tidak akan menangguhkan kematian seseorang apabila datang waktu kematiannya. Dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Hadirin dan hadirat, ajal kita selalu artikan dengan makna apa? Sampai masanya, tiba masanya. Cuma persepsi orang-orang kita bila disebut ajal, kematian individu. Betul tak? Sebenarnya dalam Quran tak macam itu. Likulli ummatin ajal. Bukan likulli insan. Likulli ummatin ajal. Setiap umat ada ajal, masa kebinasaannya. Betul tak? Umat Nabi Lut berakhir. Bukan Nabi Lut, bukan maknanya orang-orang personal, individu, bukan. Betul tak? Kaum Nabi Nuh berakhir sampai ajalnya dengan kedatangan banjir. Betul tak? Firaun dan orang-orangnya juga berakhir. Maksudnya setiap individu ke, suku ke, betul tak? Beberapa suku-suku Indian termasuk di mana-mana pupus. Ajal tu pupus lah maksudnya. Kekuasaan seseorang. Contoh yang termudah lah. Banyak bangsa-bangsa terdahulu kan sudah tidak wujud lagi hari ini. Kaum Samud, kaum Ad, betul tak? Semua itu sampai dah ajalnya. Jadi jangan artikan ajal itu hanya kematian individu. Betul tak? Mana-mana penguasa termasuk hari ini juga boleh tak berakhir kekuasaan mereka. Oleh sebab itu bila sedang berkuasa jangan sombong sangat. Betul tak? Akan ada masanya. Itu namanya ajal. Itu namanya ajal. Ajal bukan hanya untuk individu. Apalagi Allah berfirman di dalam banyak ayat, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Bila ajal dah datang, dia tidak boleh ditunda atau dicepatkan walau satu saat. Ini semua terletak pada kuasa Allah Azza wa Jalla. Sebab itu bila dapat nikmat, bersyukurlah kepada Allah. Bila ditimpa musibah, kita kena banyak-banyak bersabar. Nah, hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat kita sampaikan pada hari ini. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.